Kulera Chigosori. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Ine kwa yaeteire kero monto asense gatomanyate ona yaeteire kero monto asense gatomanyate oyaeteire asenche arwaire na mangana ndamanga bachandira subugima bwabo basanga mona intwe atosemia na ndatolemia mungina Dina karibu sana andi twagokirwika asenka ya ogigaiga Oro nintakora manya umurigereria amarietao nande ngagaiga nkaitore kugutumike kamera. Marieta anego nkuru kwa Dina Nyaboke ogero yintata mamo mintari kuru kuteresia. Ona ibure tu ari umuringam asa kuru kubumba batendere. Yebona. Ngachanka menya matuko amangi na menyeta yobusaibuane nkanyuma muguta sengera posoti Aigastore bono una namenyire emyaka etaimeke igachiga ikagatika bere ngachaka kurwara ngaitera mang'ana amangi muna mamaeta abantu bakokoreki bakuraya itera ngachaka kurwara nkarwara ngairute nyagitari nairute nyagitari yatabaka ngairute tambe mama karata tebyangu igoro ye family yao abana mbalingo bwate kero kende